síyara, luk, rukú, hañt. Eggúa cáfor gulam gom óiye. Zeéñtte Isáttu manúicoré íbar hotá beggún hoiyé hoiyé, íba Kafarnahúm cóorót giyé. Héçe eggúa Rumiyo cáfor adoijja gulam biyaram loi moribárottú óil. Íbaye Isár baabute fúinne. Hétolla Isá aiyóre íbar gulamoré gom goríbolla kessú Yuhúdir daidhor manúic ókkolóre Isár hañsé aros goríbolla de feçáiye. Baade zeéñtte tará Isár hañsé aiccé, héeñtte tará íbaré fóriyad gorí hoódde, Tuñí zalla ziyán goríba, íba yíanor layek. Kiyólla hoilé, híba añáráre muhábbot goré, edde añárálla ekkán ebadothána banai diyé. Baade Isá tarár fúañti giyé. Montor Isá zeéñtte hé gorór hañsáhañsí foóñiccé, cáfe fúañijja ókkolóre de feçái hoódde, Malik, dilot duk nuainnó, kiyólla hoilé tuñí añár salor nise aibólla aññí layek noó. Hétolla añáre aññí báiffi dé tuáñr hañsé aibólla layek noó. Tuñí bana hoó, ar añár gulam gom ói zaibói. Kiyólla hoilé aññí yó arek zonor hókumotor tole, ar militeri ókkol añár hókumotor tole. Aññí ekzonoré za hoilé íte za, arek zonoré ai hoilé íte aiyé, ar añár gulamoré yián gor hoilé íte yían goré. Zeéñtte Isáye iín fúinne, íba taajjub óiyoré ze manúic ókkol íbar fisé-fisé giyé, taráre hoódde, Aññí tuáñráre hoóir, aññí Israil ókkolór bútore eddó ettór biccác nódekí. Zetarare cáfe de feçáil, ítara íbar górot fíri zaiyóre, ze gulammá biyaraimma accíl, íba gom óiya loot faiyé. Isá ekzon rari maiyafuar fuaré zinda goijjé. Hotún baade Isá Nain namor ekkán cóorót giyé. Íbar sáfi edde aró bicí manúic ókkol íbar fúañti giyé. Zeéñtte íba hé cóorór geçor hañsé foóñiccé, hétunot dekédde maincé ekzon murda loizar. Íte accíl tar mar lehár ek fua, ar tar ma accíl rari. Cóorór bicí manúic ókkol hé rarir fúañti accíl. Hé rariré dekí Isáttu feth furiyóre híbaré hoódde, Nohañdis. Isá tar dháke aái háiththáre dóijjer ar háiththá boiya ókkol tíya giyói. Baade Isá hoódde, Ó nojuwan, aññí toré hoóir, uth. Hétunot mori giyói dé íte uçí boiyóre hotá huát dóijje. Baade Isá taré tar mar hañsé fírai diyé. Hétunot manúic beggún dhoraiyé. Edde tará Allar taarif gorí hoódde, Añárár bútore eggúa dhoóñr nobi uiththé. Edde Allaye íbar bonda ókkolór uzu nozor diyé. Baade Isár baabute fura Yuhúdiyat edde aró dháke bazaror elakat hóbor óigiyói. Yaháyar súal ókkol zuab diya giyé. Nobi Yaháyar sáfi ókkole e hotá iín beggún Yaháyare hoiyé. Baade Yaháyaye íbar duwá sáfire dhaki Isár héçe de feçái hoódde, Zibá aibár hotá accíl, íba tuñí né? Ar noóile añára arek zonollá saái tákitam né? Manúic íin zeéñtte Isár héçe aiccé, tará hoódde, Baftisma dóiya Yaháyaye tuáñr hañsé añáráre fusár goríbollá de feçáiye dé, zibá aibár hotá accíl, íba tuñí né? Ar noóile añára arek zonollá saái tákitam né? Hé thaimot Isáye bicí manúic ókkolór ocúkottú ar hótara biyaramottú gom goijjé. Ar búte faiyeré manúic ókkolóre edde aró bicí añdá manúicoré dekíbollá toufík diyé. Híin gorí baade Isá Yaháyar sáfi ókkolóre zuab di hoódde, Tuáñra ziín deikkó edde fúinno, híin tuáñra zai Yaháyare hoógoi dé, añdá ókkolé dekér, leng ókkolé áñçer, kúi biyaraimma ókkol sáf ór, náfang ókkolé funer, edde mora ókkol zinda ór, ar gorif ókkolór hañsé Allar kúcir hóbor elan gorá zar. Ar mubarek uba, añár uore zibáye honó cók nogoré. Isáye Yaháyar taarif goijjé. Zeéñtte Yaháyar hóborgua ókkol giyói, tóu Isá manúic ókkolóre Yaháyar baabute huá cúru goijjíl. Tuáñra faári zagat ki saitó giyó dé? Boiyar larode hoóir né? Ar noóile tuáñra ki saitó giyó dé? Cúndoijja hoor findá maincóre? Soó, zetará cúndor hoor findi ronzunga gorí sole, tará baáñccár adalotot táke. Montor toóu tuáñra ki saitó giyó dé? Eggúa nobiré né? Ói, aññí tuáñráre hoóir, íba eggúa nobittú aró dhoóñr. Yaháya óilde íba, zibár baabute pak kitabot leikká asé, soó, aññí tuáñr age añár hóborgua de feçáir, íba tuáñr age tuáñr fot toiyar goríbou. Aññí tuáñráre hoóir, Maiyafuaindór bútore foida óiye dé héçe baptísima doiya Yahíyar dóilla honó uggúa dhoóñr nobi nái. Montor Allar raijjot ze cóñço asé, íte baptísima doiya Yahíyattu aró bicí dhoóñr. Manúic beggún edde házana tuloiya ókkole Yahíyar dolil fúni Allah insáfi hoói kobul gorí íbattú baptísma loiyé. Háli Féroci edde Tourator alem ókkole Allar issáre inkar gorí Yahíyattu baptísma nólo. Híanolla Isaíya aró hoódde, Aññí e hándánor maincóre kiloi fúañ goittám? Ar tará hondilla? Tará fuaindór dóilla, ze tará bazarot boói ekzone arekzonoré dhahái hoó, añára tuáñrálla bóli bací baiyí, montor tuáñra nónasó, tuáñrálla bilaf goijjí, montor tuáñra nóhañdó. Yahíya aiyóre honó ruthi edde anguror roc nóhá dé hétolla tuáñra hoóde íbaré búte faiyé. Ar Manúicor Fua aiyóre háfiya gorér ar tuáñra hoóde, soó, eggúa fitác edde nicákur, házana tuliya ókkolór edde gunágar ókkolór dustó. Montor híbar fuain bekkúnor duara giyanor sóiyi sábut óiye. Eggúa maiyafuaye Isár théngot tel dholi diyé. Féroci ókkolór bútottu ekzone Isáre ítar fuañtí hána háito doot diyé. Tói Isa hé Férocir górot zai hána háito boiccé. Hé cóorot eggúa gunágar maiyafua accíl. Zeéñtte Isa hé Férocir górot hána háito boiccé dé, híbaye hoói faijjé. Híbaye eggúa dóla fattór botolot gorí ator ainné. Baade Isár fisóttu íbar théngor hañsat tíai, híbaye hañdi-hañdi sukór fáni loi Isár théngor fata bizái diyóre, híbar matár sul loi fuñsí appá diyóre ator dholi diyé. Zeéñtte Isáre doot diyé dé Féroci uáye yían deikké, híbaye dile-dile hoódde, zodi manúic íba nobi óito, tóile hone edde hon dóronor maiyafuaye íbaré dóijje dé yían hoói faittó. Kiyólla hoilé híba eggúa gunágar dé hétolla. Duizon udár loiya manúicor meésal. Hétunot Isá zuab de hé Férocire hoódde, Címon, añáttu tuáñre kessú hoibár asé. Címone Isáre hoódde, Malik, hoóna. Isáye hoódde, Eggúa thiañ udár dóiyattu duwá maincé thiañ udár loiyé. Ekzone 500 dinari, edde arekzone 50 dinari. Zeéñtte taráttu íin fúñzibólla kessú nái, thiañ udár dóiyaye tará dunízonoré maf gorí diyé. Tóile ehón añáre hoó, tará dunízonor bútottu hone íbaré bicí muhábbot goríbou? Címone zuab di hoódde, Aññí mone gorí, zibáre bicí maf gorá giyé. Baade Isá íbaré hoódde, Tuñí sóiyi hoiyó. Hétunot Isá maiyafuawár ikká saiyóre Címonoré hoódde, Tuñí maiyafua ibár ikká kiyá soór? Aññí tuáñr górot aiccí, tuñí añáre théng dibólla faní nóodó. Montor maiyafua ibáye íbar sukór faní loi añár théngor fata dúiyoré íbar matár sul loi fuñsí diyé. Tuñí añáre appá nóodó. Montor aññí e górot aiccí lóti aijjó foijjónto ibáye añár théngor fatat appá diyát táikke. Tuñí añár matát tel nóodó. Montor íbaye añár théngor fatat ator dháli dholi diyé. Hétolla aññí tuáñre hoóir, ibáttu bicí guná táileyó, ibáye bicí muhábbot goijjé dé hétolla ibár bicí guná híin maf gorá giyé. Montor zibáre hom maf goró, íbaye hom muhábbot goré. Baade Isáye hé maiyafuaré hoódde, Tor gunágin maf óiye. Hétunot zetará Isár fúañti háito boiccíl, ítara dile-dile hoódde, Ibá honnúa, zibáye guná yó maf goré? Montor Isáye hé maiyafuaré hoódde, Tor imane toré basaiyé, cánti loi zagói.